كما قلت شباب بلوزداد دائما ينجح مع شبيبة القبائل. كنا تاهلنا في الكاس ضد شبيبة القبائل، لكن اليوم كانت مقابله تاع بطوله، ونعرف يعني صعوبة تاع المقابلة هذه، لانه شبيبة القبائل كانوا محتاجين هاد النقاط هادو، يا كيما شباب بلوزداد كان محتاج هاد النقاط. احنا اليوم جينا باش نديروا كما يقولوا réaction positive. المقابلة على العموم كانت يعني متكافئة، يعني شبيبة القبائل قدمت مقابله يعني في المستوى بالنسبة لنا، لانه ما حالفهمش الحظ انهم سجلوا يعني ضربه الجزاء. الشيء هذا اللي خلى الفريق تاعنا يزيد يكسب ثقة ويحاول كما يقولوا في الهجوم، حتى وين كانت عندنا فرصة تاع ضربه الجزاء وجسدناها. Mais malheureusement, dans la dernière touche qui nous manque à chaque fois, tu vois, là, si on revoit un peu le match, on le commence bien, on domine, on a obligé le CRB jouer derrière, on a obligé le CRB à jouer les transversales. Malheureusement pour nous, dans la récupération, plus ou moins, يعني surtout en défense et vers le milieu, on était bon, en première mi-temps surtout. On récupérait les ballons, on les a pressés. Mais en fin de compte, quand tu vois les balles ratées, les centres ratés, la touche en plus, la passe, la mauvaise passe, un dédoublement qui se fait incorrectement, c'est pas Aït Djoudi.